Таштып аймаандағы Хорлуғас паза Чоғархы Хорлуғас ааллар аразындағы чолны пӱдірер сурығ хаҷаннаң турча. Проект 2015 чылдох тимде полған. Че Индіркі Сир аал чӧбінің пу киректең узубазына сығып алар оңдай амды табылды. Пӱдіріг тоғыстары 2013–2020 чылларға аал хонии тилізі паза астамах рыногын сыныхтағда тудары хазна программазы хоостыра июнь айының халғанҷы кӱннерінде пасталыбысты. Прай тоғыстарны толдырыбызарға федеральнай паза республика бюджеттерінең 124 миллион салковай кӧріл парған. Пу чылда 29 миллион хорадылар. Ол син ахчаа 2 километр 100 метр чол тимге сығарылар. 2020 чылға тізең, Чоғархы Хорлуғасха читіре 8 километр пӱдіріл парар. Сағынчам, что пу чол полбас иді, если чоннар постары пасханнар и председатель правительства, глава республика чоохтааннар, и глава районға чоохтааннар, что чол кирек мындар ылдыра. Пістің мында автобус чӧрче, школьниктерді тарт чӧрче. Вот, безопасностьтың сығара, вот, чол кирек полған. Чоғархы Хорлуғас аал тастал таа париған полған. Анда ікі ле турада кізі чуртапчатхан. 2005 чылда пеер аймах чирлердең чон кӧзіп пастаан. Пу кӱнде аның чуртағҷыларының саны 50-ге читче. Аал республиканың кічіг паза ыраххы аалларын тилідер программаа кирілген, анда пос устаныс пірігізі тӧстелген. Аның кӱстенгенінең клуб пӱдірілген, хумартхы тас турғызылған, орамалардағы чолларға сай урылған. Пӱӱл часхыда Чоғархы Хорлуғаста республика пазы Виктор Зимин пол парыбысхан. Ол ТОС-тың тоғызына пӧзік паалағ пирген. Олар постары тоғынчалар, пістің пір дее ниме сурбинчалар, можно сказать, иди. А вот сходтарда піс чоохтасчабыс, чтоб пасха аалларда тоже ТОС-тар иткеннер. Границадаң или улицада, или прай аалда. Вот. Ну, пока пір дее желание не заявили ТОС-тар организовать поларға. Хорлуғас паза Чоғархы Хорлуғас ааллар аразындағы чолҷа часхыда хар хайылчатхан туста машиналығ даа, чазағ даа чӧрҷең оңдай чоғыл. Хысхыда тізең, кӧртек тастап парадыр. Аал чуртағҷылары ӧменең сығып, аны арағлапчалар. Проект хоостыра илееде кӧп ыхчым паза кинетін айланыстар чох иділер. Чолның пӧзі 1 метр, чалбаа 10 метр полар. Аның тӧзегіне 21 муң тонна хайа тас урулар. Хайылған хар паза наңмыр суғ ахчаң 11 труба салылары кӧрілче. Чол пӱдірі тоозылза, Чоғархы Хорлуғас аалда чуртас сині пілдірте кӧдіріл парыбызарына ізеніс пар.